Makan boh durian dulu, ada pulut panggang, ada boh durian. Ini ilmu Cut Bul Oversyah, Cut Bul kasih buat kalian. Kalau misalkan kita makan durian itu, kalau kita buka tampuk di sini, ya, mau lihat. Ini warnanya nanti seperti ini. Coba lagi, Bang, potong, Bang. Orang ni mau lihat. Udah. Belah terus, Bang. Wow, sangat enak. Biar tahu mereka bedanya kalau misalkan yang kuning sama yang putih. Jadi ininya dulu dipotong, mau lihat dalamnya. Mau agak, nyoe putéh, ha? Bukti ya, jadi buat kalian mau cari durian, kayak mana mau lihat isi dalamnya putih atau hitam atau kuning, kalian potong aja tangkai sini, ya kan, Bang? Ya, betul. Betul. Orang buka durian harus belajar juga, Mak Cut Bul. Paling aja pakai baju dari Dennis. Ha, tu lihat. Cuma hana tajép video brat that kena lengkap tu. Kiban Grand Darling. Pakai baju dari Dennis Distro. Buat kalian bisa langsung ya, sayang suami, kalian langsung beli. Enak? Bang Ashraf, yummy? Nikmati, nikmati. Kaci ka trok u Banda. Ada padu, ada piji, yang penting trok u Banda. Pajoh boh rin. Untuk bèk mumang ataupun bèk kolesterol, ini adalah penawarnya Cut Bul Oversyah. Jadi bèk katanyong, "Cut Bul, kok bisa ron teupeu mengenai boh rin?" Kujép ié lé, bèk mabök, bèk bangai, trok lam moto. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ya, obatnya. Ini obatnya, penawarnya. Cilom boh, Kak. Halo, Kak. Beungèh geutahe ibu. Keluar dari Kak. Ibu sama Cik. Jadi kalian nggak usah heran kalau Cut Bul tahu mengenai boh durian, karena dulu Cut Bul meukat boh durian di Simpang Peuet, cuman dulu nggak ada yang beli waktu aku jual. Pas aku meukat ikai, sebab daerah blah deh leubeh tari yang meukat nyan, jadi lôn ikoh. Aku lôn hana lagot boh lôn, lagot boh jih. Hana peue-peue, tidak apa salah. Yang penting tetap semangat meukat boh durian. Aku kukumiet bak durian. Kukumiet bak durian watèe malam. Karai pok lé bui, tapi tidak apa-apalah. Yang penting ada hasilnya. Ban kabeh atra, kabeh atra dara jih. Oh, mah jadi berapa na dari. Ban kabeh atra dara jih, baru ti boh durian lôn. Tahu.